Ячӗ ахальтен мар «Сан ятупа юрлатӑп, Чӑваш Ен». Литература музейӗнче кӑсӑклӑ курав уҫӑлчӗ. Ӑна чӑваш халӑх поэчӗ, нумай-нумай юрӑ авторӗ Юрий Сементер 80 ҫул тултарнине халалланӑ. Юрий Сементер Красноармейски районӗнчи Танӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паллӑ кунӗ кӑрлач уйӑхӗн 2-мӗшӗнче пулин те юбилей ҫулталӑклӑха. Пуҫтарӑннисем поэта ӑшшӑн саламларӗҫ. Юрий Семенович хӑйӗн пӗрремӗш сӑввине паянхи пек лайӑх астӑвать. Ма тесен вӑл симӗс тумпалах ӗмӗр-ӗмӗр ларӑп эп тесе панӑ-мӗн ҫурхи куна сӑмах. Ҫӗрӗм-шывӑм, ман та сан умра пулаясчӗ ҫакӑ чӑрӑш пек. Пӗр сӑмах парсассӑн пурнӑҫра тытаясчӗ ӗмӗр тӑршшӗпе. Ҫакӑ ман чи малтан ҫырнӑ сӑвӑсенчен пӗри. Вӑл вара ҫак сӑвӑ эпӗ ҫамрӑк чухне «Ялав» ятлӑ журналра пичетленсе тухрӗ те ман сӑвӑ ҫырас кӑмӑла питӗ хавхалантарса ячӗ. Ӗҫлес килчӗ кайран. Кайран вара ӗҫле-ӗҫле хам та «Ялав» журналӑн тӗп редакторӗ пулса 30 ҫул ӗҫлемелле пулчӗ. Юрий Семенович пысӑк литературӑна 1970-мӗш ҫулсенче тупа тата ҫӗр ҫаврӑнать сӑвӑсен пуххисемпе кӗнӗ. Унӑн произведенийӗсене 20 чӗлхепе пичетленӗ, хӑй те нумай куҫарнӑ. Сементер тӑрӑшнипе Александр Пушкинӑн, Михаил Лермонтовӑн, Сергей Есенинӑн, Александр Твардовскин, Константин Симоновӑн тата ытти нумай ҫыравҫӑсен хайлавӗсене чӑвашла вулама пулать. Театрсем вӑл вырӑс, украин, белорус, пушкӑрт тата мари чӗлхисенчен куҫарнӑ 15 драмӑпа комедие сцена ҫине кӑларнӑ. Сӑввисемпе чӑваш композиторӗсем 300 ытла юрӑ хайланӑ. Уҫланкӑри палан, ылтӑн ҫӗрӗ, пӗрремӗш юрату тата ыттисем те халӑх юррисем пулса тӑнӑ. Юрӑ ҫырасси пӗрре те ҫӑмӑл мар, тет поэт. Юрӑ валли мӗншӗн тесессӗн ятарласа ҫырас пулать сӑввине. Ан тив унта сӑввин виҫи те пӗр пек йӗркеленсе пытӑр. Ирӗклӗ сӑвӑра унта апла та юрать, капла та юрать. Юптарура сӑмахран пӗр йӗркинче виҫ сӑмах анчах, тепӗр йӗркинче ҫич сӑмах юптарусенче. Юрӑ ҫырнӑ чухне унта хӑйӗн саккунӗсем, хӑйӗн йӗркисем хушса юрламалли кирлӗ пулать тепӗр чухне унта вара. Куравра Юрий Сементер ӗҫне-хӗлне сӑнлакан паха документсене пуҫтарнӑ. Сӑнӳкерчӗксем, хаҫатри статьясем тата поэт литература музейне парнеленӗ экспонатсем. Юрий Семенович литература музейӗнче иртекен тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнсах тӑрать. Вӑл яланах активлӑ, мӗншӗн тесен хӑйӗн усӑ курнӑ япалисене пирӗн фонда парса пуянлатрӗ. Каласа хӑвармалла ӗнтӗ, халӗ пирӗн Чӑваш наци музейӗн фончӗнче ҫӗре яхӑн музей предмечӗ упранать. Вӗсем пурте Юрий Сементерӗн пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ. Уява ачасем те хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейра ӑс пухакансем автора сӑввисене шӑрантарса савӑнтарчӗҫ. Эх, аван-ҫке урамра, ачашлать хӗвел ҫилхи, шӑнкӑр-шӑнкӑр юрара шӑрӑнать чӑваш чӗлхи. Юрий Сементер ачасем валли те нумай ҫырнине, вӑл пулас ӑрӑва аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗҫ. Вӑл ытларах хӑй килӗштерекен чӗрӗк халӑхӗн литературинчи ҫыравҫӑсен хайлавӗсене куҫарать. Шкул валли ятарласа шкул библиотеки ярӑмпа кӑларнӑ «Туслӑх кӗперӗ» кӗнеке валли вӑл хакас, якут тата азербайджан халӑх поэчӗсен сӑввисене вырӑсла хӑйсен чӗлхипе тата вырӑсла куҫарӑвӗсене чӑвашла куҫарса пачӗ. Анчах та вӗсем малтан куҫарман пулнӑ. Ҫав сӑвӑсене куҫарнӑ сӑвӑсене халӗ шкулти вӗренӳ пособийӗсене кӗртнӗ, шкул ачийӗсем ҫав хайлавсене вӗренеҫҫӗ. 80 ҫул тултарнӑ халӑх поэчӗ ыттисемшӗн пур енӗпе те ырӑ тӗслӗх. Вӑл йывӑр чире парӑнтарса ҫӗнӗрен утма, калаҫма вӗреннӗ тесен те юрать. Кашни кунне халӑхшӑн усӑллӑ ирттерес тесе тӑрӑшать. Чӗрӗ поэта куҫа-куҫӑн курни, вӑл калаҫнине илтни, унӑн сӑввисене итлени, авторӗнчен хӑйӗнчен итлени тата унӑн умӗнче унӑн сӑввисене вулани вӑл чӑннипех те савӑнӑҫ. Мӗншӗн тесен ачасене чӗрӗ поэта курни вӑл пурнӑҫра хавхалану та пулма пултарать. Ҫакӑ вара вӑл яланлӑхах асра юлма пултарать. Мӗншӗн тесен чӗрӗ поэт вӑл санпа калаҫнӑ, сана курнӑ, сана итленӗ. Юбилейлӑ ҫулталӑк малалла пырать. Юрий Сементера халалланӑ ӗҫ-пуҫа Шупашкарта кӑна мар, унӑн тӑван тӑрӑхӗнче те йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.